Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Jekemni tangkachi anga DSLR-ko order ka·atahachim, ua da·o sokbaha, uni bag-ko na·simangna ia mesokatenga. Ua DSLR-ni bag-de ia extra, iako extra order ka·ata. Indiba je DSLR-ko anga bi·atahachim, ua DSLR-ko ia mesokatenga. One, two, three. Ian jok sokbaha da·o ia DSLR. Da·ode man·a ong·ode anga DSLR-chi video shoot ka·e na·simangna mesokanggenok, beben koborkode man·jawa indiba. Ia dakgipa video-rangko ba technology ba na·simangna skigipa video-rangkode man·gen indiba. Ia DSLR-ko ra·na gita anga mingsa game-ko kal·aha jeko na·simangna aganronga. Uan game ong·achim Teen Patti Gold. Ia Teen Patti Gold-ko kal·emingba anga ia camera-ko brena gita man·aha. Aro ia game-ko maikai kal·achim, na·simangna anga joljol video-ko mesokanggen indiba. Ia game-ko kal·o na·simang an·tangni risk-o kal·na gita nanggen. Aro mai dakgipa trick-ko jakkala, na·simang share ka·emingbana iano tangka ka·emna gita man·gen. Na·simangni ripengrang kal·a ong·ode uniko na·simang tangkarangko man·gen. Na·simang ua game-ko kal·a ong·ode, share ka·a ong·ode, aro nape na·simangni ripeng kal·a ong·ode. Ua game-ni link-ko anga description-o on·aha. Maikai kal·na nangachim, aro mai dake dakachim, ua gimikko process gimikko anga mesokata, na·simangba indakgipako brena sika ong·ode. Beben, iako changsanode man·ja indiba, changgni changgittam kal·emingbana, tangka baskobalo so baskobala ong·a, jeba jeba ong·china, indakgipa camera ba ong·bo, mobile ba ong·bo, jeba ong·bo, na·simang ra·na sika ong·ode, na·simang game-ko kal·e try ka·bo, man·oba man·jaoba, try ka·e nibo, man·jaode donbo, man·ode kal·angtaibo. Uni gimino description link-o donga, iangi download ka·pachina, aro video-ko bon·e niangpachina. Na·simang da·o ia mobile screen-o ong·enga, aro nikna gita man·enga, indita game-rang bang·a. Indiba na·simang skanggipa download ka·chingo indita game-de bang·jawa. Jensalo na·simang tangka pay ka·gen, pay ka·nade pay-ko step-o, uni ja·mano inditan bang·a. 11 donga, 51, 201, 301, 501, 101. Andake na·simang iako recharge ka·a ong·ode, ianona game-rang bang·e nakatgen. An·ching da·o nianggen, na·simangna mesokanggen, maikai game-ko kal·achim, maikai withdraw ka·achim, maikai pay ka·achim, mai trick-ko jakkala ong·ode na·simangna nambegipa result ong·katgen aro na·simang tangka kamaina gita man·angskagen. Jekai anga DSLR-ko ra·jokchim, na·simangna mesokatachim aro DSLR-ni photo-rangkoba mesokatengachim, mesokatjaoba, iako na·simangna da·o mesokatenga. Skanggipa na·simang register ka·nade iano re·babo, uni ja·mande na·simang iano binding dakgipa donga, iano binding-o an·tangni phone number-ko on·bo, uni ja·mande OTP sokbagen, uko iano gapatemna binding ka·bo, unode 41 tangkarang napgen. Ja·mane na·simang iako kal·na gitade pay ka·na gita nanggen. Indiba pay ka·na skang na·simang share ka·na gita man·gen, share ka·ode na·simang tangka gita man·gen. Sak 5-na share ka·o 50, sak 10-na share ka·o 50,000, sak 20-na share ka·o 500 tangkarangko na·simang man·gen. Aro sakprak download ka·a ong·ode gong 10 kai napaskagen. Indiba ua mande register ka·na nangskagen. Na·simangni ripeng register ka·emna kal·a ong·ode unonikoba na·simang tangkako man·skagen. Chanchipe na·simang share ka·e tangka man·jok. Share ka·e umang download ka·a man·jok. Indiba umang nang·ni ripengrang 100 man·a ong·ode nang·na 30 napgen. Aro 1000 man·a ong·ode 300 napskagen. Iano refer and earn donga. Iano na·simang nina gita man·enga baita anga tangka ka·maijok, da·alo 68 man·a. Maina ang ripengrang ian kal·achim iako umang kal·a aro man·aha. Da total-ko baita man·a, 1287 tangkarangko anga man·skajok maming dakijan. Aro salanti indake naprongrongenga jeko anga aganronga, ja·mande iano claim ka·na nanggen na·simang. Ia claim ka·a ong·ode na·simang nikna gita man·gen, ja·mande. Da·o maikai game-ko kal·achim, ba share ka·achim. Share ka·ode na·simang share-ko step-o, ja·mande copy link-ko step-o. Uni ja·mande WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, jeo donga na·simang share ka·na gita man·gen. Da·o an·ching ia game-ko kal·na skang, maikai pay ka·gen ba tangkako chipgen. Tangka chipna gita bilongen easy method. Na·simang Google Pay, PhonePe, Paytm dongna gita nanggen. Uni ja·mano na·simang iano 100 donga, 11 donga, 51 donga. Ia bang·a. Na·simang gong 10-ko, ia 11-ko deposit ka·enbana na·simang kal·angna gita man·gen, maina 41 donggen aro baita ong·genok 61 ba 62 ong·genok, unode na·simang kal·angna gita Pay, Google Pay, Paytm, PhonePe, jeba donga na·simang ianiko jeba on·bo, ja·mande iako step-ani ja·mande iano your ID-ko on·bo. ID-o na·simang mai mai donga number uarangko step-o, step-ani ja·mande iano Paytm, ong·ja Pay Now dakbo, Pay Now dakani ja·manode uchina re·anggen aro iangani ja·mande dingtang dingtang process-rang dongko dakangskabo. Da·ode an·ching ia game-ko kal·angna, an·ching trick-ko mesokangchengna na·simangna, na·simang skanggipade gong 10, ja·mande 30, uni ja·mande 750 hai na·simang bet ka·na gita man·gen. Skanggipa an·ching iano bet ka·angna gong 10-ko Dragon-o. An·ching gong 10-ko ka·angen, man·oba man·jaoba an·ching batatgen. An·ching man·ja da an·ching iano 30-ko on·angskagen aro 30-chi kal·angskagen. Na·simangna ia game-ko download ka·na gita description-o link-ko donangaha, download ka·na gita man·gen aro kal·ode an·tang risk-o kal·bo, jekai anga an·tangni risk-o kal·enga aro tangka kamaenga, uchi anga dingtang dingtang bosturangko ra·enga, na·simangna pangnan anga mesokrongenga. Da·o mesokataha DSLR gitalko jen 50,000 chet ong·gipako anga ra·aha 65,000 ong·gipaniko. Ia da·o na·simang bet ong·aha, tie ong·ani gimin an·ching tangka return man·aha, an·ching da·o 700-ko on·angskagenok iano. An·ching ia changde man·taijajok, da·ode an·ching 150 tangkako iano gamangskagen. Na·simang nikna gita man·a, 150 an·ching man·angaha, da·o an·ching gipin game-ko kal·angskagen. Iano 7 Up Down-ko kal·anggen. Da·o iano an·ching 2-oni 6-ona bet ka·anggen bang·e. An·ching da·o iano 30-ko on·jok, man·jaha, an·ching da·o 700 tangkako on·angskagenok. Aro kal·ode an·tangni risk-o kal·china. Uno man·gen, lapgen, lapjaode loss ong·gen. Da·o an·ching 150-ko bet ka·angtaiskagen. Na·simang nikangaha, maikai kal·na gita nanga. Da·o na·simangba indaken kal·emingbana anggitan na·simang kamaina gita man·gen. Indaken an·ching ia game-kode ianon dontongnaha. Na·simangni turn, na·simangna download link in the description on·aha. Aro da·o iako maikai na·simang withdraw ka·gen. Withdraw ka·nade ian withdraw-ko step-o. Uni ja·mano na·simangni mai mai number-rang donga, UPI ong·ode UPI-o on·na gita man·gen. Aro na·simang account number ong·ode account number. Anga an·tangde account number-ko fill ka·aha. Iano na·simang baita ong·a, 116 mo. 1116 iako an·ching withdraw ka·gen. Na·simang withdraw ka·bo, withdraw ka·e ong·kataigen. Ia chanchim anga an·tangni iano kal·angkugen, withdraw ka·kujawa, kali na·simangna mesokataia. Uni ja·mande ian na·simang share ka·bo, download ka·bo, kal·bo, kal·jaode na·simang. Video matchotaha, nisim sakantikon mitela.